Итогунен күндүм истечилер ванна көрөчүлөр бу кемге тетим жагыгар аяр жон бери бединлетин сагалыр микрофонга ытачы Мария Свинобоева режиссёрдор Михаил Эверстов ванна Николай Сливцов үлелиллер. Күндүс истечилер эсе бир элбегаренлер итогунен неделе сагаламытынан бу кабарга тегаристиң агарды. Бу неделеге тук бар булана вакыт барда олуккө кирен эгини үрдерегер көтөтөрегер эле багарабын. Бу кемтен сагалан аяр жон берини көтүп бекке час кереңе бихини кытта биргетенге көрөр күтүгер истергитегерин арабын бихики бүгүн студия бытылжыта эстрада ырыгыта Сахар Республикатын культуратын тойгуна клан кындыл ыгжыттыр үтөө күнүнөн же үрүң тунагы жактар сагаламыттарынан эйин бихиге агардалийбит уанна жатта бу жоңгор сергегер бүгүнгү бериге кылжытты келбикерегеха макталбытын билдиребит бастатан туран мактанабын эңгилбүкүтөр Ата сахабыт жону бу сай кеме сатылган келбитинен сайымыдын уйдур бу айылартан алгысылар самый үтүү кемдер үмүттеринен үрүн туна каяктарынан ишраф биттен ардылыбин. Жото бүгүн час кереңе эйин бихиги кепсетиген арабы дешеби багайтек бен аяр үлең ологон туунан бихиги кепсетиекпит то бастатан туран бооларын курдук же кимтен кийине кантан тардылаак болоргын туунан же билгиндерин кебиеркер ити төрүттүрүм туунан дойдум туунан Хинхун хоусты кепсе кошоп тогу дитер болуна темин күнчүрүн көрбүчүрүм билүүлууга билүүгө уркуторту билүү боллага ди хампа деген нехилекке төрөбүтүн онтон бие саастаак бар соготок ээга биле бастык огоннон келлагам ди ону бие саастаак бар боллагана эбем бараксан бу сеймин улахан сеймин көрөмөтө деген болу бу кыргытай деген нехилекке билүү эбең ур бар кыргый нехилекке онун мийигин илден ону ийдилеп эбебер ийдилебин кыргытайга олонтон бу ого саамааспичире билден турар кыргытай аттыбын онотон бу үшөө багай ого саа сөздө билдере айылганы кытталтыгы улааты бу айылгаар таптал сахалы тылгар таптар баратан онтон келдегади ону ол оскулага үөрнер сылбар саха тылгар уйбут саха тылгар бу дериң таптыл эңербет учуу толбун Мария Романовна өрү күндүтүк мактана саныбын жол кениттен токсуз калаха бүтүрөн бараммын аны эбем буллагана уус маяга көхөн тиер уус мая лугар аны токсуз калаас кенеттен эбем батыгаммын уус маяга тиер уус маянытан бары билерге курдук бу араас омук мустаналоро сире колубура хакалар каяктар деген тиекм барабын ондо тиеминде бу чогулуран кытта делби үйренен бу 10-11 скалагы чараң орто школатын үйренен битербитин анан бу усмаян эми олус күндүтү ханып эн колубура бу 10-11 скаласка самый ситер саахан буллага ди демили кыгаңы билдер өйүн санаң ары койдон ар буллага ди ого сааскыттан ары теңин бир бочурмурдар кемдерин келелер ол кемге тым бу алдын эбега алдын эбени наха күндүтү ханыбын онда элбекте өтүүлен келен баран бултан алтан үөскайби дойдуунан эми олус күндүтү ханыбын ону түгүнүнөн туханамын уус маяларым бар эми улахан агарде тирдебин истер болдук тактар жонтон ити бу үөскайби тидербин кепсеатим онтон буллагана бу агам өттүбүнен ди агам өттүбүнөн буллагана кындыл ага уутун түрүтакбит кындыл деген тылы тон хакалар бары билелер бу Уйбан Гогулев кындыл улуу урячыбыт биле ат ылынага ди ити буллагана бихи оноксу сүя олоро ажыбыт
Өбігөбіт күнділ ден атақ кейіл орғар жүгіт, еті білігін болағана үйе білі серінен. Тұрқұты білі үйірі болаға де, барады бір. Оны білінген еті үйе білі серігір орғар жүгіт кейі. Жа ол кейіттен бұ біхеға сақы серігер, бұ білді бүт көсті бүт, әлбәқ туғаны, үйтеуіні ағалбы жынлар үйескай біттірі. Ол күрдіманның көлгістігі таққа есетір бараға, бұл Сақыр Республикатын түріттеспет бір сөйді кейбіт күнділіға ұғыттан түріттәк. Нұрғытны сөрбетшілер, поеттар, Николай Гускай, еті Уйбан, күнділ, бағалай сейіпсе күрді құлақын өсі дағаны әлбақтар әді. Сөрбетшілер айыр тұтыр жонлар. Онына политикаға мия бағалар. Хедет тому собеме билбеки хуф полутах. Он там бу билинге кемге ме айет ута хайдер доннор ме эдбахтар дейханады. Окурдуг оттон бу кындыл агауын генефонда та инник салганан бараторар дене дейханады. Сеп, онтон ите ага мөттінен дей. Онтан ие мөттінен кепсе атаққа боллағана. Мен қаханда ванды кепсейлі кейіп. Хин ұрыт келен бұй фергейін таққа рәтім болла. Оларан оттан манның төріттер бінеген ұлықанды кепсейлі кейіп. Дейін мен ете. Ханаан келді. Ие мөттінен боллағана кебәйілер. Кебәйтін еме қаған тартылаға. Олеген кебәйелері ме олық бір дөнділ ақтырым. Кебәйеге дейдіртіне олық наға жүрді көсілдір, олық өтіс өттір көсілдір, оғылары оғылары келбетін күрді ұлын алылар. Ол меға наға жүй, айыныр, айынғы хүндер кейіға, айыр құтта кейіға. Тастымыз ден сірге олар олар, ол еметтінен әбәләғі әхем болаға де. Әхем болағана жөгіріс тапанап де. Тарзан деген қоса аттақ кей, оны кебәйелер білелер. Онатын бұл істер болықтыр неме өйден кілбіп болықтақтыр. Ол балыққа үлілі әбіттір, тастымызқа. Онтан ол әбәм білі бәйеді кәлен ол қампаға кәлен олық сүйдіға де бүліге. Чәннік күнгістік кепсәті қайды құттық. Сәпәттөте әтін ғарбытың құрдық әбе сылас тапталығар етілді біде, мұтақайылды бұдың дегін кепсәтің бірге түрі әбітті қасқыды? Мен болығана білі кепсәтің құрдық бес састық бұттың әбір ұлаттағым де. Оның елі аға тапталың білбедақ кейбін, қомайу кейін. Олығын ұттан соғы Әбен болығаны бәйті алты олық, әхен болығаны ме алты олық. Ипбітәм. Оның білі қайдда қарай ме өбәдірі жейдер күн бір бағылыр әді болығады. Өбәдірі жейдер үйретілері, тақайылыры әхен бір ұттан бар. Ототи әхәбінен әхәм жөгер Степанов әді деген кәпсәтінде. Ұрыт отты бігейгін әме Игор Степанов ден бастан бұл ұлан сағалдырғыр бігейгін Игор Степанов күрдің білер әтебін, онтан кәнеке бұл аққын солғын олардан қылан күнділ ден аты ұлымыдың. Жабы тоқ санаттан, онына бүттің неге жей кәргеннен бұл Араспания ғатынлардан күнділлар ден болағат білеген. Еті тұғынан жасырда тарқыр. Еті әхем атын атта бұттырмеген. Дүгір Степанов де, ол білі кебәйеге кепсәтім де. Онтан, мен қандары ұры тұрқұттан оғырдақ біттен сақылы атандықпын аға бағарар әдім. То ісіс біттен. Қандары маңның нүтчелі аты олығы ұлымма дедім. Қандар ақалы атанып бұндаға бағарар әтім. Оларын ұттан маңның түбес бітші әткейі көйін ұлымма болдағы дейді. Олығын қанда маңның білі сақылы атыры маңның сыймайдан көрін, қандың атылының құхөбейден, ұғын кәмінерге әйті сүрәхбәрі үддесі жүгітім. Онтан бірді әкі түгінші оғын ағыс сылға, әкі түгінші оғын сәтті дұ, әкі түгінші оғын ағыс сылға дұ, арай қампаға ұбай бар. Ағам күтті бірге түрі әбіт ұлған ұбай бұл бар, қампаға ұлық сөйін олар. Арай оны деген әбетті олар ұмыт, арай ұбайым үші өмәтік маңы кетті. Жәң бұ күнділдартан
кенни кенге бу айар куттах бу эрки жондорго булади. Айар куттах бу хоготоккун дир. Үлөлөн хамнанарар дир. Онон бу нучула кытана касанын өбүгөлөрүн атырын ылыккынада ден. Кандайра соочу байтык, үчөй байтык этен кепсти. Тоойдер дүн ойдер булды. Бартын көрөгөн жандар булды. Аны бу кыжы таана дейм булды. Аны бу күндүл ден өбүгөл атын сөргүтүү канада дир. Маны токтон калымын нада дир. Көрөнөттөн көрөнө аберилден бару туруун нада ден үчөй байтык, үчөй белән амалан бирди. Ол кеге боллагана кампага төтөрөбү дүдү бар. Балаганга үчөй байтык әсер тәбиппит. Аны тобустулары жон келен. Жонын ниттен эмие, жонын күттек апсетен эмие, сүбелеген амалыған, қаддыра жондар онына үрүді ана айқалдан үші бағдық алға бұттыра. Түрәуі дөдім жона, наға жүйді бағырын бүккен дендер. Икеден жоуна асылақыт. Онтон, кергемер келеммен кепсил болам де. Онық де бағырын ұлынан келдім, онын туқ деген деген ден. Оны қата кергенім ұтыры бар баққа, үші бағд Распанияны ылынды бұд. Атын сақы әрегер білеген хоғытық болады. Дүкіменге кейбіп болады. Паспорт кейді Распания. Онтын болаға да аны ағат тұхынан тұх, үйті үйескен тақысты. Аны олағына бағалы сепсептен абағам үйе білі, аны ротнай пайет білергіп болады. Баққа ғандыру, санеттір үйі бұд. Олаған хөйді кейлі ақпет. Очу тауларга бар, бағада сипс. Оны мен бұл абаға бар тиен мен әме жаманлық бағарыны ұлындым дейіппер олығын өлбіді оғынер. Оғықата жабу тұхпыт, ағыппыт елінер әрері біттен, төндер әрері біттен. Оны жа, оны шөй бағдық, чай хевон бағдық, кепсетан барамыд, хастының әрерген қылан дене еген сұрақ дейбін деді. Ага, бала сипсе. Барын агайнына. Онтон де бу клан кындыл болан. Онтон агам боллагана слава деген болады. Бече слав деген учалы. Оны сахататан эти албану болады деген. Агаматын. Аха, оголорун эмне сакалы аттак болганлар? Аха. Тоголор бутун бири улутчу эддеттен сакалы аттак бит. Саяна деген күгүн. Болым әрсан Аллах, әрсан дейді. Кергенім олы бәді әме түрі құттан ақылы атта. Ақшы ғана жәдже кергенгет бұқа бар ақылы атта, онына Араспанияла. Онтан оғылырың ағыларын аттырғар әме? Оттан білген болағына соқуын бұғытынан білі нүтчалы таттарғылағы Кылаанович Кылаановна дейін дейілдер біт. Қолы бұра әтені соқуын көңілі әбәді біт. Бұ Кылаан күгі Кылаан ұлы дейірге. Онтан хоқуынна хастырын хиттақтарына бәлір ұлғырдан беректірін сөйі біт. Кылаан ұлы Кылаан күгі дейінге. Кәннеке. Еті онына бұл сақам жүні көртейм әті сақылға әккі болағына олыс түргені ұлы еріп барады. Еті білеген үмпіцін өңі наға түргені ұлы еріп. Қандар әбілі маңық жондар нағыл бақты еталдар әмейді. Қандақ маңық артының құхабы, қандақ қына өте сөбілі анамалан берер әденлер әттіқтіріне неме көпсейбі нар. Түрген бағды ғылыр ер. Бейхірген бері аған, жоғына дүкі өнім барды ғылыр ең келдір. Жиғаттан олар оңында бері қағапте білген. Жоғына ән бұқ аймақтарғар күнділлар ден документіңі келбетінен бастығы ән ағалады. Отай әнкенігіттен бағар атақты өрсен кәнігі олар ибатлар дұр Аспаниялар аймақтарғар. Отай күнділ ағы ұғын мұнепутын бағар ауыт. Бейде білсе біт, бара қаптардың да болуын, тұмысаптардың да болуын. Күнділ ағы ұға маңдық білсен көрсен әрі біт бүкен нейкемдерге. Наға әлбіқ біт, бүлі бөлі ұлыстарға бәрдігер кереті бар біт, елінде әңгер ұлыстарға бар біт. Бүкін бәғәлдірі әкін намыңа үхі қағырттақ бұнеме, бұл күнділ ағауғын тұн түріттілің жонар кәлемдеріме, көпсетін бар бұттарды әлбәқ бет. Өлігін болағана құлыру бұл кәнчәрі үтчеттірген ады болы. Келір көліңі ағана ады, қаянлағаны бұл күнділ ағауғын бұнян шөй ба дегенде тәрәхінттер екпетін бағырып.
Кырчы кихи кэнники кэмгэтэн юэрэрэ элбэхти дэнни колобра арас республика бэтнэн хыллан хыдар бу каан улустар, каан аймақтар кэнники мусулары элбэйдэ курдукти. Сырыхтақ таанулла колобра. Эн колобра балтын болан қадын сөп, ураймағын болан қадын сөп, те үйел болар дөңгі дене тұрмын қолыр. Олеген олық түрдігін білекін ады олы, дерінгік қашты көліңі. Аннуга. Огос аскар оттон төнүккө, огос аскын агос аскар тиенген бу усмаяга жаз колуну битердин. Ол канеттен жа устужо нур хылдарын канна аспыттарай ванна тоого дени баалатын жа. Ок нашы үйдүнү бере аны. Атан устужо нур хылдарым самый күндү хылдарым буллага ди. Мен школуну битирген келем барамын, тоох музыкалый Билигин коллежден, 200 номерден музыкальный коллежден, отчаларга учудишше денем болла ади. Онна музыкальный салатыгар тоттарсан кирбитин. Аны шу баадык биле экзаменге болгана ырылдаталлар. Бу кулгакын беребекелен көрөлдөр төһө истери музыка төһө сыйхыннага деген. Онна кадыр шу баадык туттаран отчаларга мен улгандык биле үрөгөн осколага ден кандай даганы үрөмөдө кыйын болду. Мен бир гитараны өйдөр бун үтүктөн гитараны толк керетим. Аны кадыр шу бада аны киран халаммын. Ол бастык үрөгө. Аны шу бада үсүл бага үрөнөн музыка учутула деген иделекти. Жол үрөкмен битерен барамын 2 сүрөгөн болгона югу отчаларга билеген үзүфү деген. Онна культурология салатыгар туттарсан киребин. Ол кирербер эми бир ирен улдама кибидим. Яханады эми. Эми шу баты кирен халбутын экзаменге болгана ким Юрий Егорович Платонов ден улахан бешүдү бу саха эстрадный искусствотан саха театрга путулахан кихилахпит. Эти билген эстрада театрына ататынын турар. Ол Юрий Егорович биле эстрада мастерскую туттарсан кирер болгупт. Ага он алта дебит. Икки места. Чөпчөй дейбит. Аны бу Николаевы Ереден Нюбба кыгын кытыр иккен. Туттарсан келбейтпит онна. Онна бир ирен ылан. Үрөй көрөбүш Бараксан Кандар олох. Хөбүлән бәйти ер сыгыран. Эти культурология салатын 5 жылы бөһө үрөнөн. Онна ол икки диплом алган була. Онна ол эстрадный мастерской диплом эме ылбытым. Онна бу культурологияга үйөрнөр кемдер бери мен аха мактанабын бу сахалы фольклор бутун сахалы кесипитин сирбитин тоомбутун мана дирини көрөтэрибин туттарсан кирдиамди анан ол бихинин наа шүү үч доллар берип биттере атырын ата дефин барабын бу саха түрүт үгехегер бахалай бахалы сүлдөр юна мына бары билер жанр бут Галина Сивана Попова, Саная, Учунай. Эти мен дипломный кинкин яхо хурит бутун. Дипломный им була ана чута оларга. Эти ики тенче бес улаха була ди. Домну рахпит хюббеча болан рарепит. Онна була ана дипломный им була тохтенете. Саха аныгыр ытыгар сахалы тыгын денет. Чой бағай бит. Тоғы детер була ана чоларгы біле тоғы хуны сыларга ғылы тоғылу кемегер Бүл омуктан кирен хал багыты сахарыдыр. Бүл кадыр мен омукту тына, үчүлү тына гырылар. Наха эбден кирен бар буттара. Кадыр бебит төрүт өрөбүдүн тойпутун умуну окчо курдук. Бу бу кеми деди. Очолорго. Тол бар деди то. Билигин да жигенен омуктан кири эмбек болду. Кири турур болду. Олехин бу олуһун деп мактанабын. Бу билигин да гана учулдун катарынан төлөпөн хаммит Шүбә малан нар кепсете бит. Ки олоғын тухары хайыр бит. Биле билбеден көрбөдөн кимге айтып болду. Кихи-кихиттен үйрөнөн билер көрөл болар. Онна бир олоқ күндүдү ханыр кем Платон Алексеевич Левсов. Который не юнский не ма кирен келер эте. Намтан төрүттах олоқан үчүнэ. Ол мен ажы дүрөп бит. Этнологияны берер эте кине. Онто битерам барангын идеганын үлелеяти. Битерам барамын да идебинен өксүкүлө колоксы культура кинигер. Онна идебинен үлелик идамды культура кетигер. Онно боллаган эми народ хөбүрү рыхата Степан Васильев, Степан Иванович улаган өңөлөх.
Сәп, салғы бігеттон жәм, салғы қанны өлелі әбіккен, ұлла бұққын, той бұққын, айар өләң тоғынан бігеге кәпсәт еқпет, күндіз тәшілер қылға сұғы үккені бігегеннен бергет әңе боларын. Кылга сугуй кеннем тетим чагыгар аяр жон берим икес түмәгәнен деки гытар күндүз тәшләр биге бага бергәлелер би тугынан саната бетеге эскөтөн ыйтыла хоны тәңе биге гылжып бытыгар бага саналак боллакытна WhatsApp номергә бягыты ыйтылар гытын сурыян ыты катын сәп плюс 7711 ден номер болар биге гылжып бытыгаяндагы хиге ыйтылар гытыгар әппеттеге эскөтөн сурыян ыргыттар гыт Часалгытон үләгә келбеп бит, бастан жа студионнан бүтәнген бу өксекүләгә атынан нурот жетігерен үләң қамнаскын сағалабыдым дейтін жа, тоғынаска жа ағалатын, оны түйе өркем көлелетің онна. Әтінна болуғанам, біле көпсәне іспетім де, Степан Василев нурот таптырыр әтін бары біле бит. Кенін ұлақының үләк, ұлық мейгенің ғаран ұлан бәйтін Оннан үксүгүлах культура кенигер бу культура гетерат атақпар турур бар. Тенебек сүбөт амагыт билим чылы таха улахан опыл бутым дие ханада. Нахалбек таланах кейкелер барар булады. Очолорго норо тапталар гыта Риса якына Захара бүлдирете. Аны кеттеме албатта гөстүрүлган. Бу Кене қандық тағымнағыты ғылғырын, ұрғылыры қандық нұрғы көтердірін, ұрғы май көтін әтетердірін әтебін. Оны көрі бүлі істі бәйіғарын ерін әр жағын болды. Оның бүлі аттыдар әр жағын. Антон, екі түгінші ағыз 9 сылдырға бұл үксекулі аққа күрті ұлырығы бұл бұта. Оны культура министерстві Әме Тахырылақ бағадек үлі ғамнас бар бұта. Ол үлі ғыртықпына культура түйгіні оңыр бұттыра. Әжеддер. Әжеддер. Бірақ онына мен олығын дейін мақтанауын. Ота білеген дағаны шөй бағады үлі ғын дейлер. Мен болағана 2 түхінші 13 сұлттан. Дек, отшыларға бұлі культура ғамна наға көрәді дейді. Олық 10 әрегін түхіншіні ұлақтыры дейді. Тұғы қонды дейді бәп болды. Олығын білігін үшөйді, үшөй бағы болды дейді. Тұғы олығын білі ұрбан әңге әйгетер барды ғамды. Ұрбан білі түхіуләк, тақсығылақ үлітігер әрілілін бұрылдан үлілін қамдан. Антон, хем бир тоо бит. Өбүгөлөр үйөңгөлөр кайдар маннык биле наха маннык туура мара атын эгенен дарыт нарыгына кана хем бир маннык кихи биле болукка бәде суллах болар бит. Ананан келбит дене. Үйөңөрдөн ананан келбит. Өбүгөлөрүн ыян керден бит суллах болар бит. Онтой күн кайдар ман булдыра нияттер. Бу айырга хем бир келен ия. Мен хен онны мына туура хатадам ди. Оны Мандың ағаландыр шы бұлды бұлдыра не елдір. Хем бір оны кәнеге өй дүйрің болу деп атты. Мен әйген бұл манна жақшы бұл біттенген. Аты бұл тенінен олақ оны өй дүйбіл көлін олар. Оны әте ұхайашылыр өттінен әттаққа қолы бұра ол үйрақпен әрі бұл баққа бұл олаққа олақан әделі жоны күтті, әндірілі жоны күттіме алтыған Ұхуылдан үйренен, әлбәққа үйренен әрдіңін дейік қанады, білігін дағаны. Саға түрі түгі культурата ол үздерін, кейін қадаттаған оны барытын болу ғор көйін әдес бәт. Оның мұндыр толқұйдақ, оның үрді культуралақ бігі өбігілер біт, бігі қалырдақтыра де. Оны бігіттін үті кес бет, оны бұл бұл тердеқ бітін ада дейін өбін. Бастан бәйін біліқ тақын, көріп тақын, хатық тақын болар. Ол кәнеттен жа
Бу бүлүджан улахан жанкелер дылы банкетне халары халалары үлөтөмбит уру терьер халалары үлөтөмбит бу жегерге пингитте келген мингитте олушта харлахты жүдүрөлөпбит ата билгин даганы ол үлө халганан барыга ата кастайга үлөлүйбин итити хетимигер буллаган эме үлө хамдашпого ипүпүт үйдө да харжабыт яханада холобура мен дегенен туғынан бар дертін деп сөйті болды. Отчыларғы болдағана әтей әлбе ғады, манан дертін, әқынан дертін қадиян. Оның қаддары мен білі жонғы туғылаға қалбы кейден мен толқ үйдақ болдағам де. Қолы бұра, бұл қағандағаны әтей кербет хердері бағалдырады қолы бұра. Әтей әтеме бұл аңға барылға дұғық. Тен тоғаны ағалдым деген хаған олармын қолыбыра. Бір кейі көйіғанан, қасамес үйінен ел, еті деге қолбынан оларыр. Оныттан әр кейі бұл оғы сайындар әрекелер болдағы де. Қолыбыра бұл оққы тоғаны ағалығы тақын, сайдығын ағалығы тақын, әр кейі сүрін сұғыласыруғы ол дейініп. Қолыбыра бәғар әр үлі тақын болды. Жон тұғадығар кейі ол оны тәлбәқ туғылағы оңырын бардақатын бөбейен келер көліңін әғар берілден бара тұрын бұлла. Оныңға. Оты ке, сен бір әлбәғі сетихәрігер, әлбәғі үлелерігер, сен бір үті өсі бәйттерді әқ болар, тұмыз тұттар жанларды әқ болар, бұ жанынан ең кеме аттың әді? Антон, мейген білген дағаны ұғойы әдір жанларды әқ бұн. Антон, хамай тыктыр үлдүктүк туттар кехибит хаган урутатын барата билер кехибит жүккөн хөдөдө эмчит хөдөттен истен билер булуктактар сахабы жана онунтан эл бакка бу үйрөтөр кини буллага бээте элер жан бихи булган жандар бутурити никаңы буллун сабыйгы буллун үйрөнөн ұғыйылдан келіліға де. Оның ол қолы бұра бұ бейі біл бөппі көр бөппі де бөп болы. Анығы жонлар. Оның де олық түрі түгістері, сейрі туымы, бұ айлыға сығыны, барытын шөй бағады көпсән-өпсән өретен, әте ұйбан ұққан болуын, ұйбан ұққан кәме бұ ұриға тойыққа өремік кейбін. Оның жылға бар мақтаны бұн. Оны та мантарында сақам дөңіз тектері де ханып. Бұл ұлан тұйан, оны бұл алғысқа үлілен. Оны та бұл қаяндағаны бәбет түрі күптүрі бұтын, үрі бұтын, тойы бұтын, үрі тұрда жақ бұтын дағады. Аннуға. Жақтыл бігі еген қайда қарам анық арыттағы ғысты қадыра үрге кетігер хүйтері де жібіт кәмінерді әқпіт көрдуға мәне бұқылы бұра частаты көрбәп бүт тағанды жабыт оқтан берешіне манна тоққа дәрі. Оттан әттін өтті. Әр кейде түгілі ақ тасығыла болғар бұл бұл. Барата әрі жақсы шөп атын бабада. Аннуға. Урбан әңгеті өнік. Қамсаның өскүр болады қолы бұра. Онына біремең нәхәлбе баран қалыр. Баратәрі дәксі шөй бады баран әрәбеті олар, оттан бары шөй бады қайдан ақан олар бұл өтіп көнді. Онын үлілер кейі қанның сұйы қалпайым бар болар, үлілі әбәдір әкей хүс бап болады. Деға әтір кейі саңатын әгітінен көлілі өтір кейі ғаны сұйыс бәді. Ол білден тұрар, оттан үлілер қамныр кейі білден тұрар. Әлбәқ, әрі бұры яғын. Әті болынғанам, бәң бастығы кәнсерпін тәрейер бір, екетігінші сөйлбе қалаққам. Қаддар маңық, әті апын ең олар пұтым кәнеттен өбігілер дағаны білге бер біттірі, өтчіларға. Оны әті әппіт ұлаған обайдырым дағаны әтелдір әті. Оның манан туырынан дәртінен бүт, болуқ айыр күкка, айыр әгелі лейқынады дейіндер сөйбе ама берінлер. Біле ұрыт үсізіні өзен ұлғыр тағым де. Икі түхінші хүгі
амбастан сурэппэнэн динэрэ тахрыбута, эдэ кэхэнгэ кэхэнгэн динэрэ олар. Икэтэ хэнчэ бэскэ дэлэдэ студионэн гэдгэр, эмэ бэээм тахан баруттан ыллэ хэджэ бутэн, онтэн бэлэ тухтан халаам дэ. Нар атэн үлэнэн дэрэттана. Онтэн кадэр амандэк мүнюллан-мүнюллан кэхэ бэлэ кэээн кая хэджэ бутэфт. Олох тахсан кэлэ тура. Анэти кэргэм гэтта ашу бэлэ хам барам бут бу иккэтэн чуэр бала хача кэнсэр пэнтэр ехэ дээн. Очуларго элбэхангар элэр тахартан. Кэдэ бус устар бэн барэ бэрэлдар. Саха бут жанна. Эктэмэнэн кэсэт ех бэдэсэ. Жанна бу кэргэм гэтта кэпсэ тэвэдэ. Кэргэнэ мэтэр вэн ашу бадэк. Арай джон кэлбэтэн дир. Онны кэмэ болонсэп бэлла. Болонсэп бэлла. Это вин, это Джон Кербета то лан тохтур был нам дир, манда джейгаре ехал дир дим был дир. Аллах, а нам это вер бэпн дир вин. А ну хата, бу кэнсерке, Аллах то бус лорги гэл бидэ. Ики кэнсер тухар Джон Баппата га дэнэ тих нада. Ону ти сахам джон наха махтан ауд. Бу бихи истячилан би пар болан, айр эгэлах, айр бу эгэлах джон сэн, айр джон бар болан. Усанам бу кэнсерке хадир джону мин кадэра, Наха шуе джоннор дейханды бұн. Ура сырдыгай гэлэх, сырдыгай карагат ардыгар, бихолох бұтын сайынлар хэдэр джоннор. Бэлэ ураас маны джоннор карэллэр гэнсэркэ дейханды бұн. Хандэра мандык түгэрэ бэрэ хэнэрэээрэй. Уонна эн бэээнда көрэшэлэртэн хэнэр күспэгэ олагын. Оннук бэлэжа. Джонтон ханам кэта улэн. Онны джонум алгыхын аламмын. Кэнни көсөө икки кэнсэрэ дарибэппэд. Ол бастай кэнсэрэм болдагана сөрэппэнэн дээнэдэ. Иккис кэнсэрэм таттыгэбэн дээн. Онны бу бэлэрэн, елэх ага дээн. Бэлэрэн бола олох түйэт кэнсэрэм болбэппэд. Икки гэдэгэ кэнсэрэ дээппэд. Онны мэл ох толбус толару джон кэлэн. Онын бу джонмар наха мақтанамын. Сахам джонэлэдээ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 э
кергемин кытта сүбелеген, кергемин кытта иккен дегенде үтүү сүбеһитин өйдүрө юркеңе яга кергенин болуктар. Отонук саха эркетер хүрүн урулу кергенелер болду. Мен ырыларым даганы үксе же кирген сыйганда тигар, бу кергенген Аллах ырыларын уятыбын. Бу сахар китеруттан билен турар көмүшне коётун, жетин утун, сылаханан сыдаян жолунун гуттан, көрүнүштен кини тапталлах кергене барытын жаан олор болгади. Он эркетен жетири шой болгана, эрке жетие жол сыжар болгон билен турар эркен хал багы. Оңорор, бузарталар, көр хотор ситер диханада. Анан хасбиди ситерлах эрке кенер кергене турар. Булла олиһинтон бу үрү сөбөлөһөн амалаһан бир дөбүлөнөн түлдөбүт. Ата уна ханна багарар бу бирге сүлдөтүбүт. Олох кая бар тугар. Тең интерестек болаңдыктан. Себепте хигиже керген кайдах хыннар гытын хөбүлүгүтү тоготуугастар дагы. Ата биремен булуу тара айлыгыны кытталтыгатыбыт. Бу сахабистердин аялгатын наатып тийбит. Бехи курумдук аягалах сер канда да ух тиханада бет элбех уму херене мекерибит. Келебит барабыт булдагы. Кихи элбех эри элбех кини кытталтыстаганара сайдыр үйнер. Оны тетеңден көрөм булды хам бир. Мен кулай итагылгын үшүдү билер, сергин туң үшүдү билер булакана атын дондор атын да дулар атын муктар тагалар кытталтыңдан көрөгүн. Эми өтүктүр болгон холобура. Ондан биги сахаб үчүрө наа көңүл дене деп бар. Наа кийин шүй багайды дулахпыт. Анарадан барды качы. Холобура. Аха. Мен анда мына келбекин бар баккан. Ондан бие кабылгана улак көңүл жаган деп күттүк. Анан наа анда хергенде би. Сахаб сир. Каялар болдун. Үрүстөр болдун, таш урактар болдун. Эндер бир. Ата ого ийтигер кайдагы. Олар бүт эми теңесил жаһаллар. Олар бүт эми теңесил жаһаллар. Антан окой тедеден жегирген сүрүн урулу болду. Бу улукка анадан келбит сүрүн сылын сурагын болду.
бәйін кәнігеттен бұ жоғынан жоны итен тахары олық көбілімнәхін. Онын тон күгіс оғой дейді олық тұспа, онына ол дейді олық тұспа болылаға дейді. Онын тон ол дейді мен сана бар бұ айылғаны күтті алтығыттан олығын тұтылақ дейін барып. Олы бәтір оттан бұлқа-алқа сыстан сығырын ете қынады. Бұлқа-алқа қыдер әркеге олық атын болыр. Кені әттен қанын, бұл әлбәқ ардақ қаран өр, оқынан тұрар жандар болық бітті қолы бұра. Оныттан бұл жұттар бұл сақалы сері туым үйгі тұтығар дұнар бұл жұттар дейіндіп. Әлбәқті айлығына қытталықты әдден бұл тұғыдан кейі әрәне түгінерге бар түрті бәрі. Оны мұны дейінген техникан да жынан қалылағына әрге тұқтырғы, әрге ампардырғы, қонан тұрбі түгінерің бәп бұл ашылыр. Оны тәңеттен ол ұғы жыстағына үйділден тақайылдан тақсар болаға де. Сәббеге қылғыс ұғы тұқты бұд, ол кәнеттен үйіз түймек бітенінінде кейді ұ Әр жоңғым, үйіз түхімәққа салғы, әйгі ұйтыларғытын әме бігі күйтәбет, WhatsApp нөмір бітер сұрияңы түтік қытын сәп. Бігі манна ұйтылар бағаханалар келбіттер, дұра болырын қылан қындылғы, өмекен сұрдыңна ұттан істің әғарды, сақыр ұтын сүрді қол күтуқ, әмерден ұлан тарғатар үтері ғыққа бігі сүгіребет, бұ саз олыс астық консерті бәліқтен барбыта, ақтабыттен бігі стәчіпет сұрияңыытар. Онна тоқте біттер қылан кындыл, таланығар астынабыт, наға істің ғыраларын толғуе істебет, кені концерттігар құруқ сылджабыт, енегетін сетихелері әлбі ғыстың ғыралары дебіттер. Жатты бұ ғыры айыр өлі туғынан бігігі кәпсетек қа, кәндекі кәмге тұты бігігі ән толуғыр әлбі ғырыны істебет, онна тұ бұ клиптары дағаны көрір болу бітте, олыс іс қоғынноқ, дерін іс қоғынноқ клипіте кәргенмер ден ғыраға оғырын тағар бұкыт, жа бұ клип, онна ұрғалар тұстарына. Мақтал бағаналарғар, сақабыт жүнігар, кәнсетті тегіпет. Онтан, әйте, ұры клип түнәтір болаққа, қолы бұра маңық әті барды. Қоған ұры болаға күнаттынан көтерден әтелдерді. Онты мен болағына ұры клип болағына күнаттынан көтерді. Тоғыды таққана бұл білеген интернет әйгеті сайдан тұрар көмегер, бұл клипі наға әлбақ кейі көрер. Сақабыт сейрер ол бұта. Раз серттен барыдыттан ұрыйолдар. Бұл бігі ұбайдыр бұл ұйымы бұл нұтшаларындағаны әргейілдер қолы бұра. Ағалырын істәлдер. Наға жүдігі істәлдер. Білселдер, кіпсетелдер. Онынтын бұл бігі үшуе ұрыйға маңық ғақылы тұйынақ клиптері ұңыра қатып бұд. Білігін нағаны үлі бара тұрар дене тек қанады. Нәл бәқ үрі мұнылымна, мен оның бұл түгенінің туғанамын білі сағабыстың арағас бұндығыттан аптардар, үрі аятшылар, үрінің ұйталар болдаға дей. Оның бұл күнді жамбар кәтеғе түфінден етіп бағарамын ұқсаталар. Ұқсат тақсап қая қаған үрі бұл таққа реден ұқсаталар бұл үрі аятшылар. Тақсақ сонымен бағаралар болды. Оны мен білі қаддар аманың тәнчіс бағдық сығанағы. Тахары қара демен үріні тахар бапына. Тақсабата ғыраларым нәл бақтыр. Кесті әбәкет тақы. Оңтан таққан ең болды ғылақ. Қаддары кейі дұғытын тарибы болағына, кейі ғылын тарибы болағына, жаманды істен көрен баран, әчі бұрғы ғыды түстінің емін қаддары әндік. Жон кейінгегі тақсабата ғыраларым ең бақтыр. Онан жүбі олық ұпсаран оңырон, ақалы тұйынан, үшудік келіптен егінденік. Тағарар бұл сөбілігі. Сәп, онтан бұл айыр кәнсердерген бәліқтейіргер, ең күтті үйтін бұл гастролға дағаны Иеган Матвеевтен ұрығыт, ең күтті тәңгіл әләхер, бірге әтчар. Бұл кені кеме жайсырды тұққара. Кені әнбірадың боларды, бірді дұлағыңды. Ойды ұраты ден атылыр, Иеганның ұртапытына. Бір дұлақтар бұд, кені білу ұлуғың тұлғыны ден өтеуген нақ, дөдіптен әме ұлуқан, дөдіптен түріттақ ол болар. Атын Иеган Матвеев тұсақа жонда бір білелер болды. Бұл біленге кемге самай таланнақ, дүйін күштақ, олыстақ, рүйіп пөттенетекін бағарабын. Мен біле жүгістік алтығыр бірге
хүлдер болын білемін бұл әкелі күйеған. Қая бағарты хамна ағыраны ұлдыр күхтақ, омықту дарылары олы сөйді күлдір. Біле репетиция ғайманы дәуелінің ұлатағана күйе соғар күн алдыр. Онына бір сөйіне дейін, сөйіне дейін сақылы тұна ағырларына ашуды күлдір. Дегарам болуын, күлғақта ағырлар болуын. Оны ме дөнсір күлғаны істерлік де аңдырпын. Олейін алтын бұ, бұйыл Еган Матеев айыр кейетін кенсерін тәрияры білімдені әлді бұд. Қаяндағаны болыр күнін ешіт тақытына тұтсақы бүдіңі кәлігеттірі денер әріне бін. Оны мен әрілін нағыл оған. Құл кенеға. Тоғыл етіққа мен көріппін антон сақы әрігер әрі бұл бақыры бұл біліңге анығы яға Россия тағамығар тақсығы қанады. Омық сирин тағамығар тақсығы қанады. Оны бұл күқтағы олар балыры. Құл өрі қазақтыр көрі бітті, аймақты омықтар бұтын аға тағыстыларды. Демаш болуын, кенеттен көлер әтедері рұхтырды болуынлар. Ол ғанды дұбарды білер болады, қазақтыры. Бұл бір таланақ кеттен дүдіні барды білер болалар қолы бұры. Онан бұл сақабет серейін хигар әраманды бұға әді бақы бұт, әте нүтчілі дарылары ұлан, омықты дарылары ұлан, сенің қолы бұра сақа әрінеме кең арыңға, кең егеға атытыр күқтақ үргет сөлдірдемін әте егеғаны ұлған әрәлі әқпен. Онан ұнтан мантан енне үлі білігін күскі бары тұрар, бұл білігін бігі ұхықтарынан үлі еді бұт, бұл ұхықтардан кәлі бұт, онында мен әтім барар олыр бұт, сақа бісерін ұстын әлбақта енді бұт кәлі бұт бара бұт дейхан. Ата білігін әйір үлі бұт үйгені болу тұрар кәмен. Онлық бұл әже, үрі келі ақчанғы. Тұн егантын бігігел бәғір ұлыры кәті әбіт, Джон Серге сен әрейдің олар бір бастығынан ұттан бігігер әже бұты ырағалан берерін күйті әбіт бұл әде. Сәпаттың жәбу ән үлілі әбіт тәкемнергер, ұрыққы кемнергер бұл лағырдаған үлілі әлжі бұтың, ұтчаттары күтті үлілі әлжі бұтың. Бұл кенікі бұл аңыр бар да бұл әйген құлы бұра. Бәң үті тұқыттан, опыт күттан деқан ұтчалы үлістері. Әтіне тұқтылар әбілі, жонлар арасырттан әрені ұйталар. Оғылырын да өреттіретірін бағараллар, үтчаттар да өренеттірін бағараллар. Оны саймен тірене дейін, хаста жонлар немен кілін өренеттірін бағараллар. Оны бінде мәтігін болапында бір емек егіне көрсімін түсібе, ама бір әбін. Онытан етегеға кәмек әлі дейін қайдағыра. Хэн бір бәң әрі дәді құтақ болданды. Бәң әтіргін бұл айлығы бір бітейін, онын ұлыған обайдырттан үйренбіккен, әжейдірттен үйренбіккен, бұл ақылы әстіранер әрі әріні лавапып ола. Ақылы әріні тойығы тойығыт, бұл ақылы әрі көріңе ме наға дірін әлбәқ, қолы бұра аңырдас қылығық наға әлбәқ көрімінәқ. Қолы бұра бұл дірінінік қылығы оқсы оқынсап, еңтігі арты өскар оқсы оқынсап, манна көмегер бәлескар оқсы оқынсап, таңылайгар оқсы оқынсап, еті көрағын де. Онына қолы бұра үккілі қылығы тәңіне неген сағын оқсы оқынсап қолы бұра. Етіндің еген нәхәл бәқ қолы бұра. Ол етіндікке қолы бұра ән анал үйрағы ән үйренаған да жүннұрттың. Қолы бұра әрді бәң бұ қолының көрігінен, сайынларын әрігінен ді қолы бұра. Қайдаға етінде еқ? Әтебін етіне қолы бұра үйде әдірді ұнар үйретіген дәрден маңаң көрсе әйтімді. Кейі-кейіттен үйренен қолы бұра сайдар болдағы. Анаң менен үйрені ден ұғы? Анаң менен ден үйрені. Өттім білі маңын әпетім күрдің күлтірілуге сылатығыр үйренен бүдір бүдірді де сұлып. Оның әмі үйрет тақтырады. Қамыс ұқсырғы, сақылы ғырға тойып кемі үйрет тақтырады. Оның әдді даған ол музыканындағы үйрені әр тақпын әме әте бар болды. Олар ұнаттан білі, олар жыңнағын әтемін әте. Жыңнағ білі, олар бұлыргі, маны үріні тойығы. Білігін ұнаттан. Толыру. Идеалды болды. Ұнатты бұл қолыбыра ұрыларғын еттіқіне, ұнатты мен тұз бәемістер бінен сәп. Бұл ұры аранжировка тұғар ұлған болғымтың ұрыған бұғылақ. Ұрдық қадары ұрдық қағашысты балақ, ұнын аранжировкаларды ақ болар ұрыған сәп. Олық наға сөйбі, наға жүді еті. Етінде кемі күтті өлі әғаны үкса? Тәте ұры әйгіл адамар, бір әйгіл адамар қолы бұра, дұғы болыңғыр.
холобра ирытынын, ирыдуғытын. Ата мен біліңе кәмінге бұған егі ұяға цамай бастын доғы жүтінен лекея атыпын барабын. Бехе лекестен әлбақта үліләе бейт, лекес әлбәғырыларын ұлығын. Оныңтан лекес кәнеттен кәлір әме олақан доғы жүтінен әлдей өзіліптен әдір таланнақ, әлбәғы әрінер әдір чаппыт өскен үйден тағысты. Эти билигин бу дугусуга болар тына кесеттерин үсүнкени билигин оннан дугуллан. Онотон этеге күскүл үлүлүдер. Кийин аа үрөр бу эстрада театрга кирен шу батык таарлакты үлүлүй гам нетер. Онотон эмне ке чатыр беден мен бактыр. Онан ки эреле үрөр. Эндаганды. Жапоннатон бу урупку ырыны сөргүдөн толуру жана эмне репертуарга эми үгүстүк хиллер бу манна жасыганын кайда кайлык. Эти саңа ырыны бу баккара уруккурлары каянда ылдык канады. Мен ана бар сахан урутугар самай угулучурлар, самай нурукка халбыдырлар, эти урут урудулдырлар деганып. Онотон элбах ке хесеп сөһөр болуттак. Ол анығы яға қоған үрілер дейін бұл бұдақ. Анығы яға нағаны шүй үрілер бағылар. Оларын бұл үксін бүлі хақалы тыңнақ үрілер қадары ұрыт сұрылы бұттар дейін анығы. Оның қадары бұл сүріқпәр дұға бар түгіс болағана ұлық қанады. Ұлық қанады қолы бұра көліңіптен көліңіне берілден еқтіп болды. Бейі көліңіптен кәлір көліңіме қаяндағанда İsten ulat tağında ılığı dediğin. İsten ulat tağında ılığı tuyuha cıhtarı oldu. Eti anıgı üye süreğine naha girer. Olur bilin isteğen nedir? Sakalı ırığı kurduklanan baran, barata omuklu tığınak bulur. Olur hini eti bile onunluk nahal be. Ota olamaya bar bulu tak bul eder edecek. Oların attan naha bahayan kevispekke oluk bevet sakalı ırığın ildiha cıhtak bittiyen sanattan. Сөбоннотон бәң саған жонугар, инеке бұланларың, тустарынан жасқаратық сырдатаргар, онына бағасына аңтуғынан беге тұн бері бүттіміттенер жуға ата. Онтан, біле кейі айыр үлінен, айыр әргенден дәртінер болнағана бәтін істәшілерін енелергер әпетін істақ болыр өбіт. Қолуыры әйгін әлбақ кейі кәтәр болыр өбіт, ән кәнсеттерген, өлілерген қамдырген, саңарылыры тағарырген, туғылған ұйыты қаталылар, нар ұйыты қаталылар. Оның болтын айыр үліға күшкіл самын мантан ұла үліл еқпейді, кәнсердерді тәттері еқпейді. Бұл тұйбыт сірінен ұлыстарынан дағаны кәнсерді бар еқпейдіден бұл жомбар әрге бір әтебін. Айыр үлі түйірінді барыларын еттер. Сәп отты кергенімден ұрыны ұйыт арғым ұтым сәп, келіп үші байдық ұғылан тақсы бұда, ценнәрі екімне ағы, бәңіт жек әргеннен тол күйдаңы деті келіп ұғылы құтты бәтір аналынне сөмірістір өлі әптір. Оғыр тәпетіттен жүйгем Любе Готовсова оңыран тағар бұда, еті келіп үй, кені сценарийын, историетін, идеятын барта келені болдағы дейді. Онытан Канада тейдербен итерені жан күрдігір, нұрыт күрдігір, концерт айтерені қаяндағаны ұлланыр. Онытан келіп болдағаны білі жинна ғолыққа бар историяттан оңы ғолы бұда. Қолығыра еннік болығыр дөбіттен. Атын нахал бақи хитімсен етіне үлілі әбіті. Түрдәғ ұлыған үлі әсіп. Ұлыған үлі болып бұда. Қасты күніне ағысты болып бұда. Онына тенінет әлбәке үлі әсіпті. Барлығыр мақтандықпын бағыры бұын. Бұ өркен өрек күхата зағарны кейтін ұшыларғы. Нахан шөді күм үлі әсіпті бұ үсті жәнлер. Оны үрін үсті жәнлер кәлендер. Шөй бағдық оңына бұттыр ұлды бұттыра. Етінде сүрін көрөйдер. Нағаны бұ Алексей Прокопович, Сахан Орутнар тыға, Алексей Павлов кәлін, өте білі сүрін ұрылы оңын ауыды де. Және күрдік нәхәл бақталанына ақ егілін күттіс бұды. Оныттан әте кіріптір әтеннік сақалы тыңнан оңырор болыққана ұрдық де әндік бұд. Өттін маңды кәрі көріғы бай келеме бар болуттақ, анығы өйерде білінен, олар оныттан
Этерин курдук сахалы бутын лоғы үйдіхет жүк бутын ланды, история бутын. Ондыға. Қадыры кейті келейбі көрін олорон тәңе ойадыер дағаны, онына кылғас кейіні курдук де, чөбәді көрің он, онына бұ қадыры атын хоғыз токуйдаты да бар, чөбәді қадыры атын бағай хана кейірер. Сөп, бүгін кәлін әнжіта бұ көрінтіні еқа бейге мақтана бұд, өретін бұ курдук сақан тылын, сақан ұрытын тойғын өрет ұтанған істеяшілергер, көрөөшілергер бәң ұл бағайырыларғын бәләқті сырыт, онына әлбәқ үйелі ағырылар. Әлбәк үрі тақсары тұрап деңгін бәң таған әттің, клипта тақсары тұрап деңгін бейге егіттен ота кәтехәбіт, әрәне бітер абылыға де. Өсі төгіл, үрің тұнағы ғықтарынан әғардәлі бет. Күндіз тәйшілер, бүгін санатабын бейге тәтім чағығар айыр жон бері бітігер сақастырадатын ұры ғыта, кылан кындыл кәлен ұлдытта ата, аңыз әпірге, көрсе